caput tertium. Postero die nautae procul terram aspexerunt. Omnes que cupide at latus nauis propera verunt, quo melius eam viderent. Tum Cornelio sextus. Quan terram, pater, inquit iam aspicimus? Cretam eam esse credo, mi fili, inquit Cornelius. Insula est magna, ibique multae res mirabiles facta esse dicuntur. Abi, sorori nunti aut huc veniat. Fortasse ego quaedam reminisci possum quae vos li vender audiatis. Evax, vincuit sextus, abeo! Et che leriter in cameran se recepit, unde brevi cum Cornelia et cui bustan liveri salis egressus est. Quanto plures tanto melius, vincuit Cornelius ridens. Huc accedite liberi, in veli umbra sedeamus, dum vobis fabulam narro. Dunque omnes ad audientum compositi et intenti essent. Ita loqui ingipit. Multos hab incannos creta Atenas venit androgeos, minois filius, uti bides kenderet in certamina, quae pan Atenaica vocantur. Ubique victor erat. Quare aegeus, rex Ateniensium, in vidia commotus juveni negotium dedit, ut taurum maratonium occideret. Hoc modo ratus se hospitem ingratum facile sub laturum. Neque haec res eum fefellit, nan juvenis a monstro ipse dilaniatus est. Ubi haec retam sunt delata, minos dolens et ira com Magnum exercitum in fines Ateniensium duxit, e orunque urbem obsedit, ac Paulo post pestis quoque tam incidit in eos ut conditiones pacis petere cogerentur. Qua sacerbissima sacce perunt. Nam minos postulavit ut quot annis septem pueri nobiles, tot idemque puellae cretam mitterentur. Ubit ilani arentur a monstro quodam, quod ipse domia levat. Ei monstro erat nomen Minotaurus, quia tauri caput, sed corpus humanu habebat. Horresco audiens! Inquit Cornelia: Cum ad patrem propius accederet, quam gaude o tali monstra his temporibus nusquam reperiri. Mihi autem, inquit Sextus, maximo dolori est omnia istia nam quis aesse. Cum plura occidere pervelim. At Cornelius: Non ne oblividus es mi fili me fabulam narrare. Peccavi pater, inquit Sextus. Veniam da obsecro poste a nihil interpellabo. Tum Cornelius. Minotaurus in labyrintho la teba tubi vorabat adolescentes miseros, qui multiplicibus erroribus impediti, nunquam exitum invenire poterant, cum semeleo leo introducti erant. Per multos annos Atenienses illu tributum horrendum solverant, cum Teseus, regis Ateniensis filius, postulavit ut sibi licieret esse e numero juvenum, qui illo anno cretam mitterentur. Pater scilic et filium tanto periculo obicere noluit. Teseus autem obstinata amente, in sententia per se vera avit, rexque postremo concedere coactus est. Vela navis, qua adulescentes infelices vehebantur, semper sordida erant quod illi miseri quasi ad funus abibant. Sed iam aegeus imperavit candida quoque comparari. Filio que praecepit, ut, si omnia prospere gessissent, domum rediens sordida vela illis candidis mutaret, quo signo procul omnibus notum foret minotaurum occisu esse. Leni vento vectus, teseus cretam pervenit. Ubi Ariadna, mi filia amore hospitis statim ingens Gladium igitur ei dedit, et filum, quo vestigia regeret, cum e labyrintho exire con aretur. Quo modo Theseus, monstro ciso, in columis e loco horrendo ser cepit. Adriadna, clam fugit ex urbe, et eaden nave domum profectus est. Spero, inquit Cornelia. Eos salvos Athenas pervenisse. Sine dubio quives Ariadna gratia maxima retulerunt, quod te seum tan callide adjuverat. Tun Cornelius. Ariadna nunquam Athenas vidit, nam te seus eam quadam in insula reliquit, cum domum iter faceret. Remquam foidam, inquit Cornelia, spero un pro perfidia tanta poinas maximas delisse. Ille vero erat satis infelix, quid pater, Nam moblitus est signum dare, quo patri ostenderet omnia prospere sisse. Itaque cum navis juvenes gaudentes in portu veheret, aeus, es copulis prospiciens, sordida vela proculu vidit, quare erratus filium mortu esse, E vertices copulorum se praecipitavit, ac corpus in sacsa elisu est. Ita accidit, ut te seus tantum ad funus patris curandum domum perveniret. Postquam haec dictasunt, omnes aliquam diut accitis ederunt, cum aspicerem terram, quae usque propius accedere videbatur. Tum Publius e camera prodit, et ille, Gaudeo! inquit nos cretan tam plane videre posse Semperen involuias pigere hank terram quo hannibal exul olim de vertit sed mihi nunc beunduest, est inquit cornelius tu autem publi in libro corneli nepotis profecto legisti quomodo hannibal incolasis tius insulae eluserit certos quo hos liberos id audire velle tun Cornelia. Narra sis frater. Nos omnes aud ad audiendum compositi sumus. Fabula haud longa est, inquit Publius. Postquam poini samae de victi sunt, aliquam diu Hannibal in Africa mansit, et multis modis patrian suam adiuvit. Postremo aut Roma legati Carthaginem venerunt. Eos sui poscendi causa missos ratus, Hannibal nauen conscendit, atque in syriamat regem Antiocum se condulit, cui persuasitut bellum Romanis inferret. Antioco victo, veritus ne Romanis dederetur, Cretan poinus fugit. Secum pecunian grandem portabat. Quam nera perent Cretenses, consilium tale init, amphoras aliquot complevit plumbo summas aut auro et argento peruit haas praesentibus magistratibus in templo dianae collocavit cum simularet se fortuna sua sibi custodientas relinquere inter in quaestam statuas cauas pecunia sua compleverat et asque domi summa neglegentia servabat quasi nihili essent cretenses sic in errore inducti templum magna cura custodievant ne hannibal cum sua pecunia clama biret ille autem occasione oblata statuas in nave in posuit et fortuni sita conservatis in ponto in columis pervenit quanto plura de hannibale audio in quid sextus tanto magis eius sollertiam admiror Minime miro este un totiens imperatores nostros superasse sed nunc me exergere paulis per iussum quaecum dixisset surrexit omnesque quae alii in aliam partem discesserunt